korte apeningjir. Kebal ladak non itum asar chot chot do. Lasi pini arni labangso Karbi New Year pu alam, Karbi ningkan pini so chethan chot na shortcut pen. Lasi mo aphi ove aphan ta itum kachini aphan, ansose itum Karbi atum ta khei kangthim aphan kedamji aphan. Mo ove kimi atum ta chinidunlo, pulo tangte ansose lo itum aphan dam, pen itum a-Karbi emethang ta chechinipo. Itum Karbi khei kangthim bino, khei kangthim. Lasi pini arni ningkan 2021 ningkan, itum Karbi atum kehok ke itum abang ke Thangthang tarik 1, pini arni helo. Pini arni helo, jong apotsi itum Karbi atum pindeng sumpot nangji, sator nangji, poho kiphung nangji, ason ason itum Karbi jutang an abang ke itum pini kachethanpon, bai kachimumpon, lake ansose iphrang kevangji aphan. Ansose itum ikai dingpi ikai dingpo pen, jarpi jarpo donrap pen nangkapachinidunji aphan. Ba keyapon, isi kangpupon. Lapusonsi pini itum chingrumlo. Bangso kachingrum itum dak isi committee chini muchot muchot asong do-un itum. Asong mane itum mane do-un, mane VDC do, SMC do, VDP do, lapen ako kangbura asong atum do. Lasi pini abang itum langpet pen itum Karbi pu isi angthek chibidun nangma. Kebal lapu helo itum abang ke Karbi atum haladak Karbi Anglong malom malom akethe keding atum chini muchot ri muchot atum sitame itum aphan nangthikpilo. Nangkethikpi disi itum NC Hills kedo, NC Hills along lak Dima Hasao atum kedodun a-Karbi ta itum ta Karbi khei kangthim apot itum ta mane labangso akam klemdun nang. Isi pini arni itum dak itum lama kingri along pini itum lam kachethan, lun kachethan ke lahelo. Mane labangso alama lake angthek lo, lake itum Karbi, itum Karbi aperi, itum pindeng sumpot si ladak ke lama along ta itum ke sarpi bikoklo, lahelo. Lasi kadokave ta itum chini nangpo, itum aphan ihokpilo. Hala January tarik 1 tangho, pine tangho lake bang English atum phareng atum arni chibipilo. Sitame isi itum abang ke kachinidunde bang ingchap pipedet langsi, akethe keding atum arni ipipedet lang. Si non nangkipi tha-an abang ke itum ta chinidunsi, ap-ong piang bong chini nanglang anta. Seta itum abang non chinidunpo lapen chinibompo, itum pangdanglo na. Lasi Council Karbi Anglong a-Karbi atum an sitame methang jutang, methang jubat, methang pindeng, methang sumpot la kenangsot. Itum ta khei kangthim penat ke. Lasi neli ahin pen abang ke neli kachini ke la-anchotlo, lasi ne kadokave aphan ta dak me kachetong aphan ta neliphan si lam ton. Chorolo, alanglitum aphan, nephan mane ningkan kimi katalon rongni pen sitame la-an lapu pini la-an alon kedo lapen pu neli ne karju thung thing tung lapulo. Dak rong mate Singki Langso arong along, aphrang rong rup kachari cheng rong asar komatsi kecho cheng ma alangli angton pen nangmulchini aphansi neli pu alangliphansi arjuponlo. Neli ta lapuson athaklo, dak Singki Langso arong nangkephi nangkeplang cheng ke. Ha. Heloving pen vangsi dak nangchingtonlo, mo rong non ta dak Umrong River pu la Umrong Dam aber. Singki along ta dak rong Singki, dak si kehang. Dak le Singki Langso binong, pule kehang kali, hadak Singki pu. Singki along ta pu. Ta dak Umrong Dam aber kedo arong pu, ta dak amen si dak si kekerlo. Along along nangdolo, aphrang ke ha Rongman. Pen ha Biser along jon, along along nangdolo. Tun kevangji alam abang ke ha pisar pisar atum penta neliphan nangkethan nangkimum dun ba neli karjudun long. Pisar atum kachethan along karjudun long. Alam si neli ta kethan chot, neli ta kethekdun, lapu kali, non hera osolang, abuyok ta hek lang. Apot neli kethekdunde, the bang kesar atum kachethan along karjudun pen, kamunthidun, kamathadun, laso kachini alam anchot. Lasi aphrangsi. Kadokave aphan ta sengkan kimi kardom. Neliphan mo pen la seng pu Kesar ahin pen sengkan kimi aphan kapethan boi doi ta alangli nangthanlo sengkan kimi aphan. Lasi rong aphurkimo mate rong asar. Ho Singki Langso kecheng, rong keseng kecheng pen Singki Longtar Naidu, Singki Langso kecheng pen kambura mate rong asar kecho cheng alangli karlitang, alangli rong asar amen Langkung Hanse pu henlo. Ho dak pulopi Roi Singki. Hala Roi Singki dak Roi Singki aroi jangchok masi Singki aroi pusi yanghang, bang hapu si do, hapu na si do pu neli chinine na konda thudim none lasi. Alangli henlo rong keseng cheng. Langkung Hanse pu alangli ho Roi Singki pen kevang dak Umrong apam alangli si dak kapethir chenglo. Mate ako ahut ta dak si do thailang. Lang nangpetui teko pen nangkedo akambura alangli Langkung Hanse pu lahenlo. Lapen det aphi pulote Khora Hanse. Alangli pen det te Khora Hanse pu dolo, lapen det Habe Hanse pu dolo. Lapen det te Sarbura Hanse. Lapen det te Hemai Hanse. Lapen det te Kehai Hanse. Lapen non alanglitum madobomlang Hojai Hanse. Alangli bang rong dak pen rong hapu nat prega se rong chikim dam ase hapu dangjuilo. Lapen non dobom dak at present abangke Habe Hanse pu alangli henlo. Labang nerkep henlo rong chikim dak Singki Langso arong, mane rong barim henlo dak ako pen ta. Singki Langso arong dak rong barim lo. Lasi neli kapachini nami bang la-an chotlo the. Ihan nangkepi bang la-an chot lasi hala lunsepo uchapi abangke hapu alanglitum ta thanpo. Neliphan bang la rong asar kapachini mate la-an si ingtonkoklo. Sepi atum lo, nim atum ba nim barim labangso, itum anim barim atum along isi kithi kejang ahut ta ninglik ninglak ahut ta latum ta isi chome phangme ba tovar son keja kapili labangso tovar kethan atum alunsepi. Lason atum angtun neli kelongdun ateng ke aphrangsi ke Basapi Chinthongpi. Hini abangke Kache Terangpi. Kethom abangke Kave Rongpipi, Kave Ronghipi. Phli abangke Kaku Ronghipi. Pho abangke Kave Tokbipi. Non kedobom, non keklembom. Pini arni an ningkan 2021 non kedobom, non keklembom abangke Kave Teronpi. Labang throk ansi neli karjudunlong ateng ke la-an chot, la-an chot. To choriklo. Mane itum aphan phurkimo pachini nangpo mo mo pa laso angthun angthun mate ko-ansi kachini kedamtanglo ma. Ko-ansi lunsepi lunsepo mate lapu kambura rong rup chukim kambura ta mate rong asar ta ko-ansi kedolo mate itum aphan phurkimo tang pachinilaplo. Lapen non dotang atum ta dak dolo si bang throksi an kadokave kechoklo dak arong. Ningkan pharo sose rong chikim pen kambura la-an mate rong asar la-an plenglo lasi. La-an chotlo. Choro latum aphan ta. Mane rong rup lapu pachingthur nang phurkimo pachethang nang aphansi neli ta non so a-vlog selamlo. Lasi neli a-vlog selam amen abang lapulo. Hem Deplong vlog tu methang amen si chibidetlo. Lasi ning ipin pen neli la-ansi nangtum aphan arju-ik chotlo lamthe isivet ta.